Mama beresin dapurmu biar kamu bisa kesini. Tadi Cunda kenapa nangis? Tuna nangis sama Mbak sama Mbak. Ya kenapa nangis? Dalam Tuna tato. Enggak, bukan. Cunda nggak jatuh itu namanya. Cunda dikasih tahu kan sama bapak, bilang terima kasih kalau dikasih sama orang. Enggak. Kenapa? Ini butain. Kita nggak boleh begitu. Harus bilang terima Mama kasih. butain ini. Nah, kalau kayak gini tuh kan kamu bilangnya apa? Minta tolong kan? Mama tolong. Bener kan? Iya, bener kan? Iya, Iya. bener. Iya. Berarti kalau sudah Mama buka seperti ini, lihat dulu. Tuh jatuh. Kalau sudah Mama buka seperti ini, berarti bilangnya Cunda apa? Terima kasih. Nah, terima kasih. Oke. Ini berarti bilangnya apa? Terima kasih. Oke. Maaf ya. Mama. Ini. Maaf ya. Ya. Tuna